Hässig isch sie usgestiege, het ihri Händ in d'Hüfte gstemmt und het meckeret. Gar nüt funktioniert, weil die Roschbühle kein Motor mehr hat. Das han ich dann sofort gemerkt, hä? Frechheit ist das, so eine Blechbüchse im Wald go parkieren, Sapperlot! Jetzt isch au d'Pimpinella Umbrella hässig gsi. Ja, was solle die Hexe denn jetzt mache? Crispina het verschmitzt grinst. Ich schwärme doch so für schöne Sachen, für elegante Besen und für wunderbare Brunnenfiguren. Ich werde das elegante Automobil auf mein Dach daheim hexen, als Kunstwerk. Der blaue Kater het sofort geahnt, dass das nicht gut kommt. Schnell het er sich welle verziehen, aber schon het ihn Merilu am Kragen gepackt und mit auf den Rücksitz vom Auto geschleppt. Zwilla Zwiderwutz hat sich wieder hinter das Steuer geschwungen, Pimpinella Umbrella hat sich breitbeinig und laut juchzend aufs Dach gesetzt, während die modebewusste Crispina vom Vordersitz aus begeistert gehext hat. Us, puff, puff, die silbergrau Auto hebt die furt ins Blau. Wie durch wilde Zauberhand hat sich das Auto in die Luft gehoben, hat ein paar Looping gemacht und ist mit schwindelerregendem Tempo in Richtung von der Crispina ihrer Hütte geflogen. Der arme Kater hat vor Angst seine blaue Farbe verloren. Die rote Kiste ist mit all ihrer Hexenbagage auf dem Dach von der Crispina ihrer Hütte gelandet. Bist verrückt? Kannst doch nicht da auf dem Dach landen. Wir stürzen ja ab. Crispina aber ist zufrieden gsi. Keine Angst, ich hab das alles voll im Griff. Sie hat gelacht und ist entzückt gsi über die Aussicht, wo sie aus dem Auto auf ihrem Dach hatte. Die Merilu ist aber alles andere als begeistert gsi. Sie hat die Stirn gerunzelt und hässig die anderen angeschnauzt. Ich habe das Kunstmobil gefunden, also gehört's jetzt mir. Nein, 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 mir gehört's. Hat die grüne Pimpinella Umbrella gewettert. Ich habe mir schon immer ein wunderbares Gartenhäuschen gewünscht und für das wär das Auto einfach luxuriös. Und bevor jemand etwas hätte können machen, hat sie laut gehext. Auto flutscht in die Höhe und lande in meiner Nähe. Zack! Da ist das Auto in der Garten von der Pimpinella Umbrella gekracht. Pimpinella hat's grad ab dem Dach geschlagen und Crispina hat sich grad noch mit den Zehen am offenen Autofenster können festkrallen, sonst wär sie auch in den Garten rausgeflogen.